Na Kòrsou awor mucha for di 12 aña por bakuná. Dikon a disidí esaki? Despues di hopi investigashon sientífiko, tantu Agensia di Medisina Europeo, EMA, i Gezondheidsraad di Hulanda a duna konseho positivo pa bakuná nos hóbennan di 12 pa 17 aña. Tantu e hóben di 12 pa 17 aña, su mayor òf su tutor mester duna pèrmit pa esaki sosodé. E bakunashon aki lo tuma lugá na Poli Sehos den luna di yüli riba tur djarason i djasabra di mitar di nuebe meinta pa 5 or di atardi. Por registrá via bakuna.cw òf telefòn 9345, pero tambe por walk-in sin sita. A bisa semper ku mucha no ta bira dje malu di COVID-19. Dikon tòg nan mester bakuná? Nos sa ku hóbennan ku haña COVID-19 e chèns pa nan bira hopi malu ta hopi chikitu. Pero tòg ta importante pa nan bakuná. Dikon? Na promé lugá ta subi nos inmunidat kolektivo na Kòrsou, mirando espesialmente e variante Delta ku ta na kaminda. Na di dos lugá, nan tin chèns pa pas'é pa otro, pa infektá otro, spesialmente esunnan ku no a bakuná ainda. Di tres, e aña mei ka pasa, hopi di hóbennan aki a pèrdè hopi di nan libertat. Nos sa esei. Bakunando, nos ta subi e chèns pa nan tin un eksistir mas normal posibel atrobe. Kua bakuna ta usa pa e hóbennan? E ta kompletamente safe pa nan? Na e momentonan aki, Pfizer ta esun ku a wòrdu aprobá dor di e diferente agensianan internashonal di Europa, Merka, Hulanda pa hóbennan entre 12 pa 17 aña. Investigashonnan sientífiko a mustra ku e ta hopi safe. Boso por a lesa òf skucha ku un grupo chikitu di hóben a haña inflamashon di e saku di kurason òf e múskulo di kurason. E grupo akí sinembargo tabata hopi chikitu, e kasonan tabata hopi leve i mayoria di e muchanan akí a rekuperá kompletamente. Si pone e posibel efektonan sekundario akí den balansa ku e posibel efektonan di Covid, bo no por kompará nan. Mil bia nos ta bakuná nos hóbennan, e ta safe, protehá nan i aunke chèns ta chikitu ku nan ta bira hopi malu di Covid 19, ban protehá nan di esei paso esei ta esun pió.